Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu FM Nasionál maka ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu 23 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 23 tempu baibain mak sei tuir Kristu tenke husik buat hotu. Atu haklean kona-ba tema ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Lucas, kapítulu 14, versíkulu 25 to'o 34. Iha tempu ne'ebá ema lubun boot tuir Jesus. Nia fila ba sira hodi dehan: Ema sé mak mai buka ha'u, maibé la husik hadomi aman-inan, kaben, oan, alin, maun-alin, maun no moris, labele sai ha'u-nia eskolante. Ema sé la lori nia krús la'o tuir ha'u, labele sai ha'u-nia eskolante. Imi ne'ebé ida maka atu halo uma aas ida, la tuur uluk hodi haree osan iha ka lae atu halo to'o rohan? Keta halo be foin hahú harii, kbiit la iha atu halo to'o rohan. Hafoin ema sira be haree hahú hamoe nia hodi dehan: Ema ne'e hahú harii, maibé labele halo to'o rohan. Liurai ida ne'ebé maka bá funu hasoru liurai seluk, la tuur uluk lai hodi hanoin nia bele ka lae ho de'it soldadu 10.000, funu hasoru ida ne'ebé mai hasoru nia ho soldadu 20.000. Haree ba labele, ida seluk sei dook hela, haruka ona manu-ain bá husu dame. Nune'e mós imi ne'ebé la husik nia rikusoin, labele sai ha'u-nia eskolante. Maun-alin, biin-feton, maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Maromak nia liafuan ne'ebé karik mai ita iha domingu ida-ne'e, sadik ita hotu. Sadik ita ida-idak hakarak atu hili ou deside hili Maromak ou deside sees hosi Maromak. No ema ne'ebé deside hili Maromak, nia sei hetan moris. Sira ne'ebé deside atu sees hosi Maromak, sira la soi atu hetan moris. Iha primeira leitura ita sei rona. No ita rona Maromak hakarak atu fó hanoin mai ita katak buat hotu ne'ebé nia iha, buat hotu ne'ebé iha nia, ita ema labele komprende. Ita ema ho ita-nia kapasidade, ita-nia matenek, ita labele komprende Maromak nia dalan, Maromak nia misaun. No Maromak nia hakarak ba ita ne'e saida, dala ruma ita labele komprende. Maibé Maromak fó hanoin mai ita katak se ita hakarak komprende nia dalan, komprende nia misaun iha ita ida-idak, ita tenke hakbesik ita-nia an ba nia. Hakbesik ita-nia an ba nia, hodi husu atu nia fó naroman mai ita. Leno ita-nia fuan, ita-nia laran, ita-nia hanoin, atu ita bele komprende nia misaun. Husu ba Maromak atu haruka nia Espíritu atu hamahan ita, atu nune'e ita bele komprende saida maka Maromak rasik hakarak atu ita halo iha ita-nia moris. Tan ne'e ema ida-idak maka tenke haka'as an oinsá hakbesik an ba Maromak. Tanba Maromak rasik dehan se imi hakbesik imi-nia an mai ha'u, ha'u sei halo imi hatene, ha'u sei halo imi komprende, no imi ne'ebé komprende, imi bele hamoris buat ne'ebé imi rona hosi ha'u. No ema ne'ebé komprende didi'ak Maromak nia hakarak, Maromak nia misaun, ita bele dehan santu santa sira. No São Paulo iha nia moris rasik iha segunda leitura, nia komprende ho didi'ak Maromak nia hakarak ne'e saida ba nia. Ita haree São Paulo nia moris pasadu, uluk nia moris oin seluk, maibé bainhira nia hasoru malu ho Kristu, mudansa boot akontese ba nia. Nia moris sai oin seluk, nia hakarak de'it atu halo buat hotu, halo de'it ba Maromak. Halo buat hotu, halo de'it ba Kristu. Tanba nia komprende ho didi'ak saida mak Kristu hakarak hosi nia, no saida maka Kristu hakarak atu nia halo. Tan ne'e ita haree iha nia jornada moris nian. To'o ikus mai nia dala ruma nia deklara iha ne'ebá katak ba ha'u ne'e moris mak Kristu. Iha Kristu ha'u hetan moris, iha Nia de'it ha'u hetan salvasaun. Nia haklaken nafatin ida-ne'e ba ema hotu to'o ikus mai, nia tama iha komarka mós, nia sei ko'alia kona-ba Kristu, haklaken kona-ba Kristu. Tan ne'e ita hapara iha segunda leitura, iha domingu ne'e nian, iha ne'ebá ita haree nia komprende didi'ak saida maka domin. Tan ne'e nia iha komarka laran nia sei fó hanoin ba Filemon atu halo tratamentu ba Onesimus ho didi'ak. Uluk ne'ebé Filemon haree nia hanesan atan, nia dehan ó labele haree nia hanesan atan, haree nia hanesan ó-nia belun, haree nia hanesan ó-nia alin, haree nia hanesan ema ne'ebé besik ho ó. Entaun São Paulo hakarak hanorin ema atu komprende saida maka Maromak nia misaun iha ema seluk nia moris. Nia tenke hatene saida maka Maromak nia hakarak. Nia tuir Kristu, komprende didi'ak Kristu nia hakarak sira, no nia aplika Kristu nia hakarak sira-ne'e ba ema hotu. Nia hanorin ema oinsá atu hadomi, oinsá atu hamoris domin ne'e iha ema seluk nia leet. No iha Evanjellu ita rona, Kristu rasik sadik ema hotu ne'ebé tuir Nia. Se imi hakarak tuir Ha'u, imi la husik buat hotu, imi labele, imi la soi ba Ha'u-nia eskolante. Entaun Kristu hakarak sadik ema sira ne'ebé hakarak tuir Nia. Nia bolu ema sira atu tuir Nia, maibé Nia hakarak mós ema sira ne'ebé tuir Nia, tuir Nia ho sériu. Katak prontu iha situasaun hotu, hala'o tuir hotu, buat hotu, tuir Kristu nia hakarak rasik. Tan ne'e Kristu rasik dehan, imi tenke husik buat hotu. Husik buat hotu, husik hanoin sira ne'ebé la di'ak. Husik hahalok sira ne'ebé aat. Husik hanoin ida ne'ebé halo estraga ema seluk. Moris la loos, moris inan-kukun, moris ida ne'ebé halo ema seluk terus, hahalok aat sira ita tenke husik, atu ita livre hodi tuir de'it Kristu, hodi halo tuir Kristu nia hanorin sira. No ema ne'ebé la'o tuir Kristu nia hanorin sira, nia tenke aplika buat sira-ne'e iha nia moris. Katak nia tenke la'o hanesan Kristu, hanorin hanesan Kristu, ko'alia hanesan Kristu, hadomi hanesan Kristu. Kuandu iha nia moris nia la hadomi, nia halo aat, nia halo buat ne'ebé la loos, ne'e seidauk hatudu katak nia tuir Kristu loloos. Tuir Kristu loloos maka sei hatudu iha nia moris, saida mak nia halo iha nia moris. Hanesan Kristu mai ba ema hotu, nia mai atu lori domin ba ema hotu, nia mai tratamentu di'ak ba ema hotu, nune'e mós eskolante sira ne'ebé la'o tuir Kristu nia ain-fatin tenke halo mós hanesan ne'e. Hadomi, halo buat hotu di'ak ba ema hotu. Halo buat ne'ebé loos iha moris. Só nune'e de'it mak ita bele komprende Jesus nia liafuan ohin, ó sai ha'u-nia eskolante, se ó halo tuir buat ne'ebé ha'u hanorin. Tan ne'e ita reza husu Na'i Maromak nia tulun, bensaun ba ita ida-idak, atu Na'i Maromak rasik hakonu ita ho nia Espíritu, atu iha moris ita bele aplika buat di'ak ne'ebé ita rona husi Na'i Maromak ba ita-nia maluk sira. Liuliu halo buat ne'ebé loos, halo buat ne'ebé furak iha ita-nia moris, no lori ema hotu ba dalan salvasaun. Tan Kristu, ita halo buat ne'ebé loos tuir Kristu nia dalan, Kristu dehan, ó ha'u-nia eskolante, ó ha'u-nia belun. Amen.